Mohanpur subdivision bai khopjak Nabochandra amchaini lukurok bai malaiwi kok saka MDC Runel Debbarma. Lai thangnai sorkar kunu phano lamani sep sap khlai kalangjakliya Nabochandra kamini laharno hwnwi saka amchaini lukurok. Phiyaba kwbangma sorkar phai thango, laharni sep khaijakya hwnwi saka kamini lukurok. Abo hai kheno TTAADC haphangni MDC takhuk Runel Debbarmano lahar lahar beregwi phunukha, basukno lahar hamya Tiprasa amchai kamirogo hwnwi tai Tiprasarokni jwngjalni kokno sai khna rwkha MDC borom gwnang Runel Debbarmano. Agi Komol Koloi waisa go, Thaipur sim paro waisa. Ana 18 tarikh o phaidi. Yang naisik de. Wngkha. Lama problem bagwi chwng MDC no chwng lama phunuknani bagwi phaio. Sabo phaimani tini? Ha? Tini sabo phai? Tini chini MDC phaio. MDC. Bo, bono norok kwplai khaimani yagulo borok tam rok kok rwi kwlangkha? Bo chwngno chwng je o lama ni bagwi no saui gosiui no chwng thansa khai wngkogwi bono phunugwi tongo ta. Am bagwi bono phunuknani bagwi chwng tini ma wngkho. Dol dol khe ma phailai tai. Bwswk kosto obo lama ni bagwi. Bo chongmari ni age bo kok rwlangma tongo, o lama khai rwnai hwnwi na? Chwng bai thansa wngmani jorao chwng bono vote rwui bo pass wngwi bo chwngno tabuk ko chini hamari ni bagwi bo naina hai khe ta. Mane chwng bazar o hoda thana bagwi kosto wngkha. Bazar thana khai 15 minute wngkha chwng bazar o tabuk. Rwngnok sak hamnok rogo office kachari rogo bo lahar tilai obo. Oro to watwi phaikhe thanglai susi khaimaya. Ang bagwi chwng o jaga tei guriwi thangkha teisa rang rok kwbangma ma rok ta. Tei kisa bangkha chwng tini mo bazar thanani kosto wngo ta. Norok sano o lama no jate Icholing phano rwthwng hai se ble. Thanani bagwi kosto wngo. Thanglai su khainani cherai rok thanglai su khainani osubida. Thanani ba bazar thanani. Bazar, bazar lama bo yang no. Chwng oro ni thanani 15 minute kaisa song tongo, obse adha ghonta rok nangwi tongo. Yang bagwi chini problem bagwi. Omo actually Singling kami. Oro Nobochandra kami, Nobochandra kami, omo VC hwnkhe Bogon Chaudhary VC. Hwnkhe assembly hwnkhe 2 nong Mohanpur. Oro tini ang, tini phungni simino bibhinno kami visit khai tongo. Kami rogo lukurok bai malai je tamo tamo bong kamini problem aswk bisoi. Kami kami visit khai nai tongo, tamo khaiman chwng ADC ni hoite tamo samung rok khaiman bong development bagwi hwnkhe oro kaisa hai nukha. O lama onek din doira, onek bosor doira kun khaijiga, kun samung khaijiga, je oro kaisa shortcut chwng sibo Kamalghat bai onek shortcut omo bongni o Singling kami ni simi. Hwnkhe o lama no chwng ang tabuk ni je prochesta khainai, block o nainai, chini ADC hapang no bo chwng ang rwnai, oko tamo samung khaiman bwskango development bagwi o lama khainani bagwi, karon khe borok oro bai Kamalghat onek shortcut. 1 kilometer se bo distance. Hwnkhe omoino bongni facility bong kamini lukurokni bagwi bwskang salo ang khainai. Hwnkhe omono bong logi tai alka je problem bong kamirokni omono naina haino haimani tini sarik jorao. Borok bai bo malai onek khusi wngkha ang. Borok bo khatatwng ma tongkha tini malai onek din pore. Hwnkhe omono chwng bwskang salo hwnkhe nai thangnai bahai khe parani lukurok bai development khaimani. Hwnkhe tai borok bo nije swmai tangjak bwskang salo bubagrano logirwi kwplai khainai hwnwi. Kamini hamya chayano naina bagwi nwng wngkha hai khe kwplai khai rohormani nwng lukurokni bagwi boni hai khe samung rok khaina bagwi uansukjak tong, bwswk jora tei agukno o samung. Ang to je kamio kunu kaisa patient tongo, je kunu kamio je kunu problem o solution bagwi ang logi logi khaisigwi thango. Boni kamio je kunu problem wngkhe ang logi logi khaisigwi phainai. Tai jodi tongkhai kunu patient ang nije sahajyo khaio, khai thanai bwskangni salo bo. Hambai.